wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Emissioun vum fënnefte Mee 2018. Programm vun haut fänke mer un mat der Diplomiwwerreechung vun den Éischt-Hëllefscoursen. Merci soen, dass Der heihinne komm sidd, Dir Hären an Dammen vum Schäffen a vum Gemengerot, léif Secouristinnen a Secouristen, Dir stitt hei am Mëttelpunkt vun eisem Owend, Här Direkter vun der Croix-Rouge, Här Instrukter, Dir Dammen an Dir Häre vun der Press, Léif Frënn allegueren, Dir wësst, mir hunn Iech haut den Owend zesummegeruff, fir Iech ze felicitéieren a Merci ze soe fir de Courage, deen Der hat, fir Iech an d'Éischt-Hëllef-Coursen ze melden an wou Der och e ganz groussen, eng grouss Réussite hat. Éischt-Hëllef-Cours, éischtens e klasseschen Cours an zweetens och nach de Recyclingscours. Duerfir, wéi gesot, Merci fir Ären Engagement, fir Ären Asaz a Merci fir Ären Engagement vis-à-vis vun den Drëttpersounen an och dans une moindre mesure fir Iech selwer. Dir sidd éischter elo équipéiert, fir deenen aneren alleguer ze hëllefen an déi sinn dann och censéiert, fir Iech ze hëllefen, wa se an der selwechter Situatioun sinn an dat selwecht, déi selwecht Formatioun gemat huet wéi Dir. Mir wëssen, dass mer an enger Gesellschaft liewen, déi voller Hektik ass, déi voller Stress ass, dass alles vill méi séier geet, ewéi dat fréier ass, dass mer aner Outinen hunn, dass Routinen, déi vill méi geféierlech sinn, ewéi dat eventuell fréier war. Et weess een net méi, wann ee mueres erausgeet, ob een owes sain et sauve erëmkënnt. D'Accidenter am Verkéier, déi huelen ëmmer eres zou. D'Risike ginn ëmmer méi grouss, dat ass gewosst. An duerfir ass et och gutt, dass vill Leit do sinn, déi dotéiert sinn an déi forméiert sinn, fir wann iergendwéi en Accident virkënnt, fir een deem aneren ze hëllefen. Här Gemengerot an léif alleguerten, villmools Merci, dass ech d'Wuert kréien, d'Wuert kréie fir Merci ze soen. Merci deene Leit, déi nach bereet sinn, eng Gesellschaft, wou jidderee jo haaptsächlech no sech selwer kuckt, eppes ze maachen, wat ee beschtefalls, wann een et eng Kéier brauch, net fir sech brauch, mee fir en aneren, dat ass eppes, dat muss een, kann een am Fong och net genuch ënnersträichen, dass dat eppes ass, wat engem Freed mécht ze gesinn, dass et Leit gëtt, déi bereet sinn, sech déi Strapaze vun deene Coursen unzedoen, och wann den Här Weirich dat wahrscheinlech esou gestallt huet, dass déi Strapazen ze erdroe waren, ass et awer eng Zäit, déi ee muss opwannen an et muss een do nach eppes léieren, fir dann an en Examen ze goen an de ganzen Opwand am Fong geholl fir dann awer fir sech selwer do häerzlech wéineg eraus ze huelen, ausser dat Gefill, jo dat Gefill fir net, fir net wéi d'Kand beim Dreck ze stoen, wéi se esou schéi soen, wann et eng Kéier engem sollt wierklech passéieren, well ech hat mer dat heien, deen Text, deen ech dann ëmmer soe fir de Leit ze felicitéieren, déi hiren Diplom kréien, esou gutt ageübt, wou ech dann ëmmer gesot hunn, an eigentlech mat dem Gefill, Déi wéinegst dovunner, déi wäerte jee dovunner betraff ginn, dat missen unzewenden, bis ech dann eng Kéier et fäerdeg bruet hat, an engem eenzege Joer zweemol hannereneen an Zäit vu 14 Deeg selwer an d'Situatioun ze kommen. Dat éischt, dat war, wou ech mam Vëlo ënnerwee war mat engem Kolleege op enger Randonnée, wou en, wou e Mann zesummegebrach ass hannert engem Ravitaillement an wou zwar vill Leit um Ravitaillement stungen, mee den Dokter war net derbäi. Du war et dann fir de Joewi a fir de Kolleeg, dee mat mer zesummen an der Croix-Rouge schafft an deen säin Éischt-Hëllefs-Cours du just grad e puer Deeg virdrun ofgeschloss hat, du konnt deen sech do als éischten bedeelegen. Et ass leider fir de Mann am Endeffekt awer net gutt ausgaangen. Ech mengen, do waren eis Kompetenze vum Éischter Hëllef waren do net duergaangen. Déi zweete Kéier hat et awer gehollef, wou ech mat deem selwechten Här am Restaurant souz a gemengt, do kéint näischt passéieren. Du ass um Dësch niewendrun eng Damm ëmgefall, déi mer dann dunn awer mat relativ wéinegem Opwand an stabil Säitelag geluet hunn an déi erëm relativ séier och zou sech komm ass, well se wahrscheinlech just en Zockerstuerz gemaach hat. Mee esou oder esou, wéi gesot, wann een e bësselche weess, wat ee muss maachen, da muss een net dat eeklegt Gefill hunn, dass ee vläicht engem hätt kënnen hëllefen oder dass ee wéinstens eppes konnt versichen a sech domadder selwer an de Spigel kucken, dass een, dass een dat, wat een am Fong als Mënsch wëllt maachen, wann et engem anere schlecht geet, dem iergendwéi bäistoen, dass een dat huet kënne maachen. Virun 13 Joer war et dat éischt wat d'Televisioun Steesel gefilmt huet, an zwar d'Kommioun. An dat hu mir och bis elo bäibehalen. Hei gesitt der dann elo d'Impressiounen vun der Kommioun zu Steesel 2018. den Dankgebiet reecht de Kellech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus, dat hei ass de Kellech mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond, fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënne verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Der Leib Christi. Je vous présente euh, mes œuvres euh, sur le thème de la métamorphose. Donc c'est des œuvres euh, où on voit beaucoup de transformations, beaucoup de métamorphoses, des animaux, des êtres humains, des, euh, des anges, des démons. Il y a beaucoup de mouvements, il y a beaucoup de transformations. C'est votre première exposition ici à Steinfeld euh, Oui, c'est ma première exposition. J'avais déjà visité l'année dernière euh, la galerie qui m'a beaucoup plu. Et je suis content d'être ici aujourd'hui et de présenter mes œuvres euh, aux gens de la commune et aussi à, à d'autres gens que j'ai invités euh, de la ville, du centre. Vous avez fait encore des expositions où euh, Oui, en fait, euh, récemment, j'ai exposé à la Luxembourg Art Fair à la Lux Expo. Avant ça, j'avais exposé à la, au Salon d'art contemporain à Bruxelles en décembre. Et sinon, j'ai fait plusieurs expos ici au Luxembourg euh, pour des événements tels que euh, House of Braves ou euh, euh, le polo, euh, la compétition de polo qui avait eu euh, il y a deux ans. Oui, plusieurs petites expositions, oui, et quelques grandes récemment. Mir weisen Iech elo den éischten Deel vun engem flotten Nomëtteg, wou de Pol Greisch zesumme mat sengem Fils Gerry Greisch, deen en op der Gittar begleet huet, eis eng Liesung ofgehalen huet. Haut si mer net am Kulturhaus, mee am Porheem. Et ass net Owend, mee et ass Nomëtteg. D'Gemeng an d'Kulturkommissioun hu sech awer net huele gelooss, fir um Weltbicherdag eng Liesung ze organiséieren an d'Liesen ze feieren. De Weltbicherdag gouf 1995 agefouert vun der UNESCO als Aktiounsdag fir Liesen, Bicher a fir d'Droit-d'auteuren. An deem Kader hu mer dann haut de bekannte Pol Greisch hei zu Steesel fir ze liesen. De Pol Greisch ass gebierteg aus der Nopeschgemeng Walfer an hien, wéi ech säin Joergang gesinn hunn, du war ech wierklech iwwerrascht. Hien ass ee Laureat vum Batty-Weber-Präis a vum Servais-Präis, fir der just zwee aus enger ganzer Panoplie ze nennen. De Pol Greisch liest eis haut aus sengem Wierk Tëschent Kaz a Kueder vir. Dat ass eng Sammlung vu Kuerzgeschichten. Hie bréngt eis do mol op witzeg an e bësse méi eegen Aart a Weis eriwwer, dass d'Liewen ëmmer nach kann Iwwerraschungen hunn an nëmmen een, deen d'Liewe kennt, dee kann och esou Texter schreiwen. Hie gëtt begleet vu sengem Jong, dem Kerry Greisch, keen onbekannten, bekannten, mengen ech domadder, Musiker. An zum Schluss nach ee ganz klengen Opruff, well jo Weltbicherdag ass, Mir hunn an eisem Recycling Center zu Steesel ee ganz flotte Bicherschaf fir déi, déi liesen a fir déi, déi d'Liese mol wëlle probéieren. A mat e bësse Chance kritt deen nach Nowuess Enn Juni am Kär vum Duerf. Pimpampel. Dacks packen ech et net méi an deer futtisser Welt vun haut an ech muss eraus hannescht an d'gëllen Zäit vu gëscht. Alt nëmmen eng Weil, nawell gär mam Frënd Tschechow. A wéi geruff kënnt de Pimpampel mir entgéintgefladdert, zitrounegiel. 't wor am Summer, kuerz nom Krich, ech hat de Passage-Examen an der Täsch, a mir, den Tun an ech, woren mam Zuch ënnerwee op Silz. Well zu Colmar si mer erausgeklommen, fir eng Grëtz frësch Loft ze schäffen. Wéi mer de Quai op an of getrëppelt sinn, ass d'Sonn hannert der Gare scho bal schlofe gaangen, an de Schiet huet sech niewendrun neelech iwwer d'Margréidercheswiss geluecht. E Grapp voll virwëtzeg Passagéier stounge vrun der éischter Klass ze afen, wéi e léift lackelegt Meedchen, vläicht 17 Joer jonk, mat engem flotte Borscht duerch d'oppe Fënster gediedegt huet. Mir hunn net verstanen, wat, mä et wor eng Gellecht nozekucken an ze lauschteren. Säi lëftege Blummeräckelchen ass him nëmme gaange bis knapps un d'Knéien, an dee blonde wibbelege Krauselkapp huet mech um Tréis säin erënnert, menger Flam vun doheem am Tram. Den Tun huet gemengt, d'Meedchen wier dem Chef de Gare säint, sécher well deen hatt streng am A hat. Ëmmer rëm ass e stronzeg laanscht hatt gewëscht an hatt huet hien näischnotzeg bekuckt, de Schellem stoung him am Gesiicht geschriwwen. A wat hatt méi äerdeg geschnabbelt huet, liicht jaus, wat de Chef méi granzeg gouf. Vläicht huet hien op d'Pensioun gegamst an deen décke schwaarzen Damp aus der Lokomotiv souz him um Gemitt. D'Meedche brauch Loft a Sputt, well mat deem trauregen Granzkapp do ass bestëmmt net gutt Kiischten iessen, sot den Tun. Natierlech hätte mer hatt gären am léifste matgeholl. A wéi d'Klack fir d'drëtt gepéngt hat an de Chef de Gare gepaff, ass d'Meedchen e gutt Stéck Wee nieft dem Zuch gelaf, liicht laanscht d'Wiss. 't huet gewénkt, d'Sonn an de Flilleken, onse Pimpampel bis Silz. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis den 20. Mee mat enger neier Emissioun erëm. Bis dohinner, maacht et gutt.